Pernahkah kamu bertanya-tanya, kenapa kucing mendengkur? Suara mendengkur yang lembut dan menenangkan ini ternyata menyimpan banyak fakta unik. Kucing mendengkur bukan hanya ketika mereka bahagia. Ternyata, kucing juga mendengkur saat mereka merasa sakit atau cemas. Mendengkur ini adalah cara alami mereka untuk menenangkan diri. Uniknya lagi, frekuensi getaran dari suara mendengkur ini dipercaya dapat merangsang penyembuhan tulang dan jaringan. Jadi, selain menenangkan diri, kucing mungkin juga sedang memperbaiki tubuh mereka. Jadi, ketika kucingmu mendengkur saat digendong atau dielus, mereka bukan hanya menunjukkan cinta, tapi juga menjaga kesehatan mereka sendiri dan bahkan mungkin kesehatan kita juga. Suara mendengkur ini memang ajaib. Begitu banyak manfaat tersembunyi di balik suara lembutnya. Jadi lain kali kucingmu mendengkur, nikmati momen itu, karena itu lebih dari sekadar tanda kasih sayang.